Karbiarar pan kardom pilo kardom. Bijar along around repen ke dua tuma pan. Karbi women and pen kache song atum. Lapen ijang pesel sia tumang bong. Lam dai ki dai ke do kopena podman karbi jang te karbi pot. Isibet ke do de ji madang te karbi jang te karbi pu. Alama bang ardi nang ki jum pom jang thekno nang klang tang. Pima pulo tang te nang tum ka do westame social media long theklong non amri LSC long non ke bang ji kangwai election long. Bikram hansel penang tong ti kathar. Alang le tuma phan si inut le nut haladak candidate pangdak pon po. Lapen inut phang pangdak pon alo. Bikram hansel pan. Lasi pinang na tum ke pugela hendo. Bikram hansel pan jong si pathor lo pulong te. E pesal si terem lo. Ija tum pulang tong ti pan jong si pathor lo puta lang le ke hai lo. Ija tum pulo ang tong nang ji ija tum pulo Bikram hansel nai. Natum bahani dame karbilo do natum ang tong kita karbilo Bikram hansel dame karbilo karbi tangte karbi kolam the bangke jong si ang tong ti aphan pulote vote pipe Bikram hansel aphan pulote vote pipe pulo tangte nadak karbi tangte karbi sigar nangji kolam bangke lapenan part dame nili tumke APHLC pugachi pudunke nadak thang da level APHLC ante APHLC lo Aposi ang tong tinon karbilo Bikram hansel non karbilo la sinang li kemata karbi tangte karbi pulo tangte la bang hiniang bong inut ba le thoruno pulote inut ba panjong sipa thoruno pute hala phansil tumke vote pinang po ahut pana hut ang tong punon munit pina arnam kali Bikram hansel punon arnam kali munit pina jai ka thar dami arnam kali munit pina munit tumke ahut pen kaphola do kiun e do English dum ko tang slip putame do ahut pen huke matha dam krang pen dame do sidame ili tum munina tumke salam thei puson thaksi a phichru ilam thom kep a prangke bang lam thom kep khoma chidia nangji ki chok chepan puhur hur kisuli le pan ber hur hur komane lam the sibet ki chok chepen pot lam the pharo ke chok bang dip thip la puson bang ke karbya khai tum heno Isya ke chok chepen joga lang li ke klem ke chok ko ano nia bang dip lam thip la so bang chok che lasi ili tume karbi dang te karbi lo aposi apag le thodun pusitame ili tumke vote ke pinang ko hala phanse pinang ko ang tong ti jongsi tiket long le alang phan jongsi vote alang jongsi thodun de pulote Bikram hansel phane pipe Bikram hansel jongsi kali butang tong ti phan ke vote pipe la lo pulo lang te nang lima thalo nang lita karbi tangte karbi pulo tangte karbi pu alam ko na sinang long ke dolang ni long ke dolang lasi li tum chini nang ko karbi tangte karbi pulo tangte karbi se hai nang ko lapen karbi tangte karbi polam se tum matha nang ko mo pen ni pulo munin de ke chok che do posi chidia nang ji lapen tum che pak keng nang ji lasi la solam jong si li tum pathe kon bom ang tong sinang ji Bikram sinang yang tong sinang pu pathe kon bom pulo tangte karbi tangte karbi kolam ke das nang jut koko la sili tuma bang putin tame chini nang ji non amri LSC along sona thasi kaprek dim ta nang do kok ta hai la sona ka chidan do kok ta hai la lo pulute ne vote pipe la lo pute vote pipe kolam bang ke ili tuma phan pathe te nang ko la son sili tum social media long tame pache thang kon bom lo pulo tangte ili tum karbi tangte karbi pu ke do nang ji ke thak nang ji ke chengki nang ji ke tha nang ji ke pang tang po nang ke pa me po nang ke ladak si judam kokpo ladak thang amana bilo ilitum karbi tang te karbi kolam ke la silitum a bang putin tame chini nang po ilitum ake mang bapleng ji pulo tang te isi pepsi ilitum do nang po amuk pulote pipe pu bang ke amri LSC ke do akarbi adon rabat tum phandame nilinang tum phanchu ning dilo nangle tum along madu aphan sitame nangle tum kumatma haladak tiket kelong alang li phansi ili tum ke pinang ko la sinilhin tum sitame nangle tum phan chuning ri iglo kardom